Allah, buku harto so ni gak fitnoh besa lah, ibu-ibu eh. Mokcik bangoh oh, nok oyak kato. Neh. Harto so ni nok oyak kato gapo? Harto so ni, yo godo kito sungguh. Harto ni tak kena. Kade-kade kito tengok adik-beradik. Adik-beradik mari sejale yo. Seibu sebapok. Tapi bilo mek mati, cik mati lah, berebuk sako. Gamok ko banyok, tanoh sepitu. Sapa tak betegok adik-beradik. Abe yo mati tak dok gi tengok mayak pun. Tak usoh kato nok gi sata sapa kubur. Tak dok, hari sakit pun tak dok gi, tak dok betegok lamo mano doh. Ha, cubo tengok. Buku gapo ni? Buku harto. Tapi harto tak keno kecek doh. Oh, kalu hok keno juto-juto tak keno kecek. Hok keno juto-juto tak keno kecek. Bede bunuh adik-beradik. Geno tu. Nu wak geno, nu berapo juto nu ade nu. Napok nok buleh dio belako, baik upoh demo bede, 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 bede. Bede, bede. Bede adik-beradik sendiri nok oyak tu. Hok semok sepok, mek tu lo, cik tu lo. Duk isak pek mek tu. Ha, isak pek kecuk mek tu. Kecik-kecik gitu ais kering seputung pakat duk jilak, pakat duk lulung hok tu yo. Adik-beradik, duk tah ribo mek tu pakat duk kecing belako pun. Mek tu lah duk ngasuhnyo. Mek tu lah beranoknyo. Tapi bo mek tak dok, Allah, tengok tak kena. Supo ore asing. Tengok. Ha ni, buku gapo ni? Buku harto. Tak usoh kato banyok. Ore kito ni, Allahu Akbar, dio baso tomok. Nok, nok, nok. Ha, tak dok gapo doh lah, tak kena doh. Ha, ni nok oyak tu dio tak reti ugamo so. Ha, ni tanoh setaro tak keno kecek doh. Sapo dio setaro nge dio tengok. Sedepo, duo depo atah dio. Tu nok oyak, ore tomok lobo nok oyak tu. Ha ni ore tak reti ugamo. Dio tak tahu tu bahayo gapo. Ha, ingak molek kito, ingak molek kito. Keno wi keno re molek, kito nok mati ni. Kalu ado di puok kito rama-rama ni lah. Ado ambik harto ore hata kelik. Jange wi de sapa akhirat esok. Kito keno baya besa, besa, besa. Tak dok jale doh masuk syurgo. Oh, kalu hipik sapa duo tigo depo pendek tak dok jale, tak dok jale doh masuk syurgo nok oyak tu. Tu nok oyak tu. Pah tu kito keno bowok. Kito keno bowok di pade mahsyar esok tanoh hok kito hipik tu. Barok ke? Hai gutingke tanoh hok kito ambik tu. Wi kito heret di pade mahsyar esok. Rok ke? Semato cok rok. Tu nok oyak tu. Sabik tu besa keno baya di akhirat esok. Ikut keno baya belako. Ore berete duit, ore tak baya, baya dio nu. Baya nge pahalo. Pah kito wak tak kari, keno tugak lembek tekok. Koyak lah kito apolah, kito baya ya Allah. Ni muko tak cayo lah kito ko. Lembek tekok. Bo wi duk tange dio kerah kung tekok. Lalu ko mau kito paling pun dok kerah tekok. Ha, ni ore sengajo tak baya hute, ingak molek. Besa. Keno baya di akhirat esok. Ingak molek, bendo ni lah ye nok heret kaki kito turun ke dale nerako. Sebab tu di hari ni kito masih ado okak, masih ado peluwe lagi. Keno jago molek ibu-ibu nok oyak.